Dali. Sabihin nyo. Mother's Day ngayon. Mother's Day ngayon. Akala ko birthday. Happy Mother's Day na. Improvise. Bulaklak na okra yung isa. Dali. Hindi niya magbibigay. Dali. Improvise bulaklak. Akala ko bulaklak ng sili. Hindi bulaklak mo. Ayan na, Mother's Day. Kakiyot siyang bulaklak. Okay, man. Good morning. May daanan na Ginagawa yan ng daanan. Ha? 1, 2, 3. Happy Mother's Day, Tita. May pa-flower. Improvise. Thank you. Happy Mother's Day. Okay. Si Sky pa. Thank you. Sa si Joy Joy. Bigyan mo rin kay Joy Joy. Ay, tulog pa. Si nanay na surprise.